Ибн ГӀатаиллагь Искандари абун чӀахӀиял вализабаса чи вукӀарав. ГӀалимзабаз абула, нижедаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас абулеб рагӀаралдасан ккола дарсида цо нухалъ, гӀалимзабаз абула, Къуръан-хӀадис ракьалдаса тӀагӀанани Ибн ГӀатаиллагьил Искандариясул хӀикамасан кӀвелин гьеб данде бакӀаризейин абун. АхӀмад Зарукъ абун чӀахӀиял камилал гӀадамаса чи ккола, весила лъабго шархӀ гьабунила Ибн ГӀатаиллагьил цинги хӀикамазда тӀадиму батӀа-батӀияб лъабго шархӀ. Весул хӀикам ккола нижее цӀакъ бокьулеб: «АрихӀ нафсака мин тадбир», дуца дур нафсалъе рахӀат кьейила. Дуца тадбирал гьариялдасан, мунго лъугьун цо жал гьаризе лъугьиналдасан, «фама къама гъайрука гӀанка, фала такъум бигьи линафсик», мун гурев гъуркье чӀараб жо гьабизе лъугьун, дуца дурго нафс сваквазабугейин абун. Жакъасеб къуялъ нилъеда тӀадабу нилъеца сабаб гьаби. Амма сабабалда къоглъун чӀечӀого, дуре раккарун, гьани раккарун, батӀа-батӀиял жал гьарун, сардал ручӀун, макьу тун, гьеб ккола инсанасул ахӀмакълъиги жагьиллъиги. Абу Мансурил ЖагӀфар абун дов бетӀерлъун ккараб заманиялъ досухъе вачӀулев Мужагьид ибн Сулайман абун цӀаларав чи жинца цинги гӀадамазе доб заманиялъ вагӀза абулев вукӀарав. Цинги Мансурица гъосда абидал, жиндие дуца вагӀза гьабейин абун, гъос гъосдехун абула, бихьаралдалъунищила гьабилеб, рагӀаралдалъунищин абун. Гъос абула, бихьаралдалъун гьабейин абун. Гъос гъосдехун абулеб бу, цинги Гьишам бини ГӀабдул-Маликицайила жив хулев заманиялъ нахъе танила 11 васги ункъо чӀужуги. Жал-жалазе, руччабазе чӀехӀе-чӀехӀиял велаби нахъе танила, ункъоаза-азар цинги динарал нахъе танила, лъималазе гӀурхъулъарал миллионал нахъе танила. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица жиндир лъималазе нахъе жо течӀила. Гьесулги 11 вас вукӀанила. Жиндир хулеб махалъ буцӀцӀул букӀанила 18 динар. Велъул гъос цинги хубалъеги хӀалтӀизабунила, вукъиялъеги хӀалтӀизабун, нахъе хутӀулеб бу анлъу-анкьго гӀадинасеб динар, тӀукӀа жо гьечӀеб. Жинда хадуб бихьанила, Гьишам бин ГӀабдул-Маликил васги вихьанила цо къуялъ базаралда гьарделев гъобщинаб буцӀцӀи инсуца нахъе тарав, щибго буцӀцӀи инсуца нахъе течӀев ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил васги вихьанила цо къуялъ 100 чу жинца къачӀараб, гӀуцӀараб, исламалъул нухалде жинца садакъаялъе кьулеб. Жинца кинабго буцӀцӀи хвезегӀан цебе гъос вакъфу абунила Байтулмалалде ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, гъосда абидал дур лъимал ругин, гъозие нахъе щейин буцӀцӀи толаребин абун, гъос абунила, лъикӀал лъугьанани жиндие кьурав Аллагьас эзиеги кьелин, квешал лъугьанани жиндир буцӀцӀи букӀинин гьел хутӀаралги квешлъиялъе сабабин абун. Нуеца халабе, жакъа къуялъ нилъелъ камураб жо гьеб буго. Дида Дагъистаналъул халкъалъе къимат кьезе цӀакъго-цӀакъ кӀвана, цинги ниж магӀарухъ ругеб махалъ, цинги букӀараб жо бу пирамида абун жо. ГӀемерисеб гьеб гӀарац магӀарухълъиялда Хважакулуда, ГьицӀулакьуб абун лъуба букӀана бакӀарулел гӀадамаз. ГӀадамаз цӀарги хъван пачкаби гӀарцул вороталда асанги рехулаанила жанир. Нуеца халабе, гьеб жо ахӀмакълъи кколареби? Гьел чагӀи цӀодорал рукӀуйли? Нижее хӀакълъана ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи ИхӀялда хъвалев вугеб, рахӀимагьуллагьас, цин-цин Аллагьас гӀабдалзабазеги буцӀцӀи кьолила, гьадаб пирамидаялда рихьарал гӀадин гӀемерал гӀабдалзаби гӀарац вугеб, цинги гӀукъалазда ккечӀого букӀине, гӀакълу бугезда жодор гӀакълуялъин буцӀцӀи кьулеб, цин-цин Аллагьас гӀантазе кьулила, кьулев Аллагь вукӀи лъазе вукӀизе. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Нуца халаби гьадаб куцалъ гӀарац балеб букӀараб Дагъистаналъул халкъ 68 миллиард къватӀибе араб гьаниса. Даччал вачӀанани, хӀама цӀун жуги бусун, гьев даччалил хӀамил бурдулахъунги талагьилари жугу цадахъ. Я, талагьилариле. Гьанже ракъунги ругунани, къечунги ругунани, даччалица алжаналги рихьизаруй ругунани, гьел чагӀазе жугу кьезе ккели жалгу кӀанцӀиларищ дуре тӀад? Гье, гьаб заман буго гӀадамал хӀинкъизе ккараб заман. Щеха нилъ гъодин ругел? Суал. Нилъ гъодин руго къасаваталъ, дуниял нилъеда кӀудияб жуйилан ккун. 60-ялъ вахарав чиясда абунани, пенсиялиги ун вугин, дуца гьанже ахираталъе жо щейин гьабулареб абун, щибила лъалеб 100 сон базеги бегьулила жиндир кӀудевисуца 100-ялда хадуб банин абула гъос. Гьеб жакъа гӀадамазул магӀишат гьабиялъе жундул гӀадин хӀалтӀула, амма диналъе гӀадамазул гьиммат къуйдаса къуйде сункулеб бу, къуйдаса къуйд. Нилъер къварагӀун мада коммунист партияги биххун, гьадаб авалалда букӀараб 3 суналъ букӀараб гьиммат букӀиз. Чанги русу бу доб биххараб махалъ, хасалолъинги хинлъизаву машгит мадраса бараб, амма гьанже чанги русу буго, цо талихӀ буго дов вьетнамцал къватӀире инаре, вьетнамца штукатуркаги гьабун лъугӀарал машгиталги мадрасабиги гӀемеру жакъа. ГӀемерха. Вьетнамца штукатуркаги гьабун, Москвалда вуго цо олигарха Сбербанкги бурлъун, гьанибцинги кӀудияб мадраса банин абун, нилъер гъоб хӀалтӀилищ, нилъер ракӀал хун вугунани? ХӀалтӀилиле? ХӀалтӀуларелъидалха. Жанив мага гьечӀого МухӀаммад вукӀизе къварагӀун буго. Гьелъ цоги Ибн ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам буго, дуниялила загьир гьелъул гуккулеб бугила, батӀин, жаниса рахъ дуниялалъул гӀибрат бугила, гӀакълу лъай халаби. Инсанасул напс балагьулила дуниялалъул загьиралде гуккиялде. Гьелъ напс кьарияв чи букьараб минаялде вачӀида, абула дос, люстрайила хали миллион кьураб, ила абула дос, кирпичила, щиблаго итальянский, гьадаб рукъу бугебщинаб жоялда дос багьа чӀвала. Досул рекӀелъида доб буго кинаб каталог. Амма цо дуниялалъул ургъел гьечӀев, Аллагь рехсулев, радакье вахъулев чи вачӀанани, гьадинго цо кварида долдализабураб чирахъищ дуба буго, люстрайищ буго, досие батӀалъи букӀуларо, букӀулиле? Досие батӀалъи букӀуларо. Щай дов загьиралде гурелъидал балагьулев вуго, дов батӀиналде балагьулев. Гьелъ инсанасул рухӀила дуниялалъул батӀиналде балагьулила, гӀибрат бусулил. Жакъа дуниялалъул рукъу гӀемерал гӀибрат гьалу. Гъайтмаз абун Дагъистаналда вукӀарав бечедав чи вуго, хусусан Нажмудинил цинги заманиялъ вукӀарав. Гъайтмазица цинги КъахӀиса ХӀасан устарасда, къуддиса сирругьу, бараб кӀудияб минаги бихьизабун, лъикӀаб мина гьечӀищин жиндир гьабинаб. Досал бугин абун жанив чӀулев чиясе. ВахӀин кумуасда живго вугин, лъабго васги вугин, цуяв гӀагийищин чӀаго хутӀиларев абун. Хадубехун революцияги багъарун, Турциялде лъутулаго Гъайтмасги лъабавго васги нухда чӀварав вуго. Доб минаги нахъе хутӀараб бу. Намруз гӀеларищ нилъее гӀибраталъе? Гьаман нилъее гӀеларищ? Цинги ФиргӀавн гӀеларищ? Жакъа къуялъги 90-й годалса нилъер гьаб заманиялъ щвезегӀан чан мисалаби гьечӀел. Гьимахалъги гьаб хӀалалдасан гӀадамал лъимер букӀизе ккани, бурхьил кӀанибе кӀанцӀунгуни чӀеларин абун, гьазе тӀамун тараб балагь щиб бугеб? Гурищха? Нужеца вихьизаве, гӀибадатги гьабулев, Аллагьги рехсулев, хӀалалаб буцӀцӀиги тӀалаб гьабулев чи нужеда туснахъалъув ватулар. Ватаниги ватула жиндирго къатӀ, достоинство цӀунун, гурищха? Достоинство цӀунун. Нуца халабе хубалалъе индал цониги вакъун хварав чи нилъер заманиялъ дова хуб батуларо. Амма гӀурцӀун хваразул гӀемерал хабалуше, хири-хириял занал, гӀурцӀарасулгуни ракъаразул гъов рукӀуларо. Гурищха? Цинги гьа, ракъаразул гъол занал рукӀулар. Гьеб гӀеларищ нилъее гӀибрат, тӀукӀищ, тӀукӀалъги щиб чиясе къварагӀун бугеб? Цинги матӀуялъув балайзе бейларищ гьуркьу-гьуркьу, армиялда рахъарал суратал лъецере, бахӀарав гьавулмаха рукӀарал суратал лъецере, 50-60 вахидал, хъахӀаб расалъул халабе, живги анютун арал эбел-эмен, вац-яцазул хал гьабе, гьеб гӀеларищ гӀибрат чиясе, тӀукӀа щиб чиясе къварар? Цинги мехтун буго халкъха, мехтел чанго батӀияб букӀула, рукьуца мехтарав чӀужу ячидал вигьула, цинги гӀаракъица мехтарав доза лъугӀидал цинги вигьула, гӀаракъица цинги мехтарав вигьула, амма дуниялалъ мехтарав чи вигьуларо хун гурунани, хун гурунани гьев вигьулар. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъее кьураб дуниял нилъеца берцинго хӀалтӀизабиз. Берцинго, кидаго берцинго хӀалтӀулеб, берцинаб дин нилъеца абураб мах. Элъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб буго, динияб мискинлъи жиб квешаб бугила дунявияб мискинлъиялдасаги. Дунявияб цинги гьа, бечелъи гьечӀогойин абун, чанго мискинчияс нух, цин рукъ нухда тӀамуна, чанги бечедасдаса берцинго. Чанги бечедасдаса берцинго динияб бечелъи букӀиналъ. Амма дунявияб бечелъи бугев чангиял руго, миллиардал, миллионал, гурищха, нахъе тарал, щиб абураб? Жодода нухда бачизе кӀвечӀ. Лаваша районалъул цо росулъ бухӀун букӀана масжид, УхӀлибха. УхӀладери жамагӀаталъул чияс нижеда бицулев. Жодоца хъванила Махачкалада вукӀарав цо бечедав чиясухъе, цо чанго сунат цеве, жодор машгитги бухӀун буго, кумек щейин гьабулареван. Гьанже миллиардал руго чи хадув чи, гӀурхъулъа араб. Гъос жодое данде жаваб бачӀанила жив, Махачкалаялда вугев бетӀер вугин, живин Лавашдерил глава гурин амха. Гурищ, гьурудахъана кинабго буцӀи. Аллагьасул рукъ бухӀараб махалъ май кьунани кверищ бакъвазе букӀара. Нуеца халабе Гьарун Рашидил хъизан йикӀарайго Зубайда абунха. Цин Аллагь даража тӀадегӀан гьабеги. Гьей гӀаданалда хӀежале араб махалъ, хӀежалда хӀажизабазул доб заманиялъ къечейги, дозе бугеб захӀмалъиги бихьун, кинабниги жиндир буцӀцӀи вакъфу гьабураб бугелъ, хӀажизабазе лъим бахъизеха. Жакъа къуялъги долъ рахъарал каналал руго чӀаго жакъа къуялъги цере. Жакъа нилъер руччабазул шубаби гьечӀогойищ ругел? Жакъа нилъер руччабазул меседал гьечӀогойищ ругел? Амма цинги дица киналго руччаби гӀам гьабулар. Гьебила ниж Кукрекалде цо нухалъ ккедал, цо отдел дагӀваталъе абун цунеца вагӀзаги гьабидал, кӀиго нуха гьенир ругел руччабаз чанги меседи баргъичал рехарал жанирха. Меседи баргъичалха, валла, дун жакъа нечун вуго руччабазе вагӀза гьабизеха. Цингиха, дица киналго руччабиги киналго ругин абуларо, амма лъикӀал дагь руха. Миллионал кьулел, цинги шубаби ретӀараб маха жиндир тухум-кьибилалда вугев мискинав язихъав вац вугониги, цунагӀал вугони лъазе ккеларищ, чӀужугӀадан йигониги, ва гьединангоха бихьинчи вугони лъазе ккеларищ, тухумалда цо чиги вакъун, асул кьарияб машинаялъ щиб чӀухӀиясе кьелеб? Асул цинги бечелъия щиб кьелеб? Нуеца халабе, гьавазиназул къуялъ гьеб буго, дол цинги асирлъуде ккарал руччабазда гьоркьой. Ятула аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, гъуялъ гьала цинги ХӀатам бни ТӀайил яс йикӀиха. ХӀатам бни ТӀай вуго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вахъизегӀан цеве жиндир къабила жинца, жиндир бугеб цо варани хъвезеги хъун, гьеб жиндир къабила кваназабурав чих. Гьеб тарихалъ нахъе арав жиндир берцинаб тӀабигӀат букӀиналдалъун, жакъагицин мисалги гӀарабазул къисабазда жанив жив нахъе хутӀарав. Цинги досул дой яс йикӀи, дой лъайдал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, дой тархъулев. Щайин абунани, нужер рукъ бугила лъикӀал макаримул ахлакъал къватӀир рахъараб рукъинаб. Жакъа Дагъистаналда нилъер умумузда жани лъикӀал нилъер умумул рукӀичӀогойищ ругелха? Гьеб ккола нилъеда нилъер тарих лъангутӀи. Валлагь, гьадин Дагъистаналъухъ балагьараб махалъ, нилъер умумул, нилъеда 95 проценталъ лъалел ругодайилан ккола. Нилъер гӀадамазул яшав бихьидал, 5 проценталъха. ЦӀалеха нилъер тарих умумузул. Жиб-жиб районалда ругел гӀалимзабазул цӀале, жиб-жиб русулъ рахъарал гӀалимзабазул цӀале, ругищ нилъ гъозул нухда улелха? Гьелъ нилъеца кидаго абула, гьаб Дагъистан нилъго нилъецаго гӀемерециялъ гӀадада хвараб улка бугин гьабин абунха. ГӀемерециялъха. Жакъа дица дир васасда абулев вугони, мун валиги вуго, мун шайихги вуго, мун гӀалимги вуго, мун мужтагьидги вуго, инаб гӀурмуялъ ручка-къалам хъатиниб кквелищ гъос, гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъов жо гъосе бицулев вугони. Гьелъ мех-мехалъ самокритикаги букӀизе ккола. Щай инсанасул организмалда жаниб цохӀо биотикал гурел, антибиотикалги руще, кӀиябго багъарама инсанасул къаркъала букӀине развиваться абулелъул. Очкаби щвезе ккани лъикӀал, явное преимущество бусизе ккани, ковёралда ад дандиявги вукӀизе ккола. Амма дандиявги гьечӀого ковёралда ад букьараб медал габуни базе бегьула. Гурищха, доб медалалъул къиматги букӀинищ, кидавцин букӀулар. Гьеб жакъаги нилъеца абулеб жо. Мех-мех халкъалъухъ балагьараб махалъ ккола ахӀделев дунги гьединан хвелин, цинги букьа-букьар абулеб халкъги букӀинин абунха. ГӀарац бу Дагъистаналъул халкъалъул хӀал лъезегӀан, Израилалъухъ нилъехъ бугеб гӀарац гьечӀин абуниги мекъса ккелар. Израилалъухъа. Хъат гьадинасев Дагъистаналда вугевщинав олигархасухъ балай. Хъат гьадинасевха, чанги Дагъистаналда олигарх вуго, жинца закат бахъани, Дагъистаналъул халкъ бегун, цинги хажалха рукӀизе рес бевли. Халкъалъе гьабуге, ще, пенсиябаз гӀадин регун гъол хутӀаралги хвезаричӀого рукӀизе. Мискинзабазе гьабе, фукъаразе гьабе, инвалидазе гьабе, ятимзабазе гьабе, бугеллъидал гьабизе бакӀалги, ще гъоб гьабуларе. ГьабичӀунани талавлаха доб боцӀи. Цо ас ккула цо, цо дос ккула цо, ахиралда тӀутӀухъ хъун пакъир щибго гьечӀо хутӀул. 90-й годалъ дун вукӀана Махачкалада мутагӀиллъун. Нижехъе дарс бусизе вачӀулан цо лъарав гӀолохъан вас. Ниж паркалде улан дарс цинги лъазабизейин абун. Дов лъарав васги гъов вачӀулан гӀи-кваназабизейин абун. Гъодинан ккараб гьудуллъи вукӀан нижер кӀиясулго. Амма цӀа тӀабигӀат берцинав вас вукӀан. Кутакаласан. Цо ракӀ аваданав, ракӀ бацӀцӀадав, бицулеб жоялъул ритӀухълъи бугев. Цо къоялъ вачӀана гъов дихъе, ГӀали-хӀажи, гъос жинда, нижеда, жиндир имгӀал, цинги гьаб шагьаралда вукӀарав дов заманиялъха завсклад абулеб хӀалтӀи, кӀудияб хӀалтӀи вукӀан. Завскладлъун хӀалтӀарав имгӀал вукӀанила жиндир кутакаласан гӀемераб боцӀи-хъатикь букӀарав чи, жакъа жинца дов чуранила хун, багьараб майка букӀанила досда гьадинаб. Гурищ? Багьараб майка. Гьеб буго. Цинги хъулухъ щванани, хъулухъалъ мехтулел, гӀарац щванани, гӀарцуца мехтулел, ягъари цо ригьараб заманагӀаги букӀизе бегьиларищ, нилъги гӀадамаллъидал? Къуръанги нилъехъе цӀунун буго, тафсиралги цо гьечӀо, цохӀо Абул-ХӀасан ГӀали АшгӀариясул 600 том бугилан хъвадулеб ал-Имаму ШагӀранияс, аза-азар бугелги ругилан хъвадулеб. Имамзабаз чан насихӀатал нахъе течӀел, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабаз чан малъа-хъвай нахъе течӀел, гьебщинаб жо нахъе тарал наслабазул лъимал цо ярагьулеб яшавгӀаги букӀизе ккеларищ? Ккеларищха? Цо гӀадамасул муруват къатӀгӀаги букӀизе ккеларищха, вацал? ГьедигӀан гӀададахун чи рукӀизе бегьилищ? Ракъу заман бачӀани цоцал гьанкулеб хӀал бугури. ЧӀикӀав вукӀана ГӀиса-хӀажи абун цо чӀахӀиял лъикӀал гӀадамасан чи. Ос абуна дов ракъу замане живги, яцги жал ине рукӀани кадушка бичиз. КӀиго къо букӀана жудур кваначӀого. КӀиго къох. Нухда данде ккарасда жудур хӀал бихьун, дов заманиялъ панкъ, гьеб жо меседалъул бакӀалда чӀараги букӀинарищ? Данде чӀварав чиясила жодода гурхӀун цо панкъ кьунила жодое. Яцалъеги жиндиеги бащдаб яцалъ кванила, бащдаб жинца кванила, жинда кканила, гъобги кванан, я бетӀаллагьин, чинги гӀурцӀизе алабги кванан, хвани кӀваричӀин хайла. Жакъа нилъер тукаби цӀун гурищ ругел, Телевизоралда нилъеда рихьула ракъуца хвела гӀадамал. Сирия. Гьебила дун жанив цӀалулев заманаялъ нилъедаса лъикӀ гӀумру гьабулев вукӀарав. Жакъа мусоралдаса лъимал мугь бищулел. Лъица кьелеб гарантия нилъеда тӀадеги гьеб хӀал бачӀинаринаб? Аллагьасда данде рагъун чи кидаго бергьичӀо, 17-абилеб сон. СССР биххарагӀади Россия бихханани, лал тӀамиларищ нилъеда? Лъие нилъ къварагӀун бугеб 45 нация цоцалъ рагъизариларищ? Лъие нилъ къварагӀун ругел? Лъие нилъ къварагӀун ругел? КъварагӀизе щиб нилъер куду бусизе яшавги бугеб? 90-й годалъ Хасавюрталда чан рикьел букӀичӀеб? Жиб-жиб нациялъул цоцалъ рагъилел рукӀана. Цо къандалъуда гӀарацги рехун гьуркьубе мугӀрул тӀугьуги чӀун цояс иш тӀани гӀеларищ нилъ рагъизе? ГӀеларищ, вацал? Нилъеда цо нухалъ бихьана гьебха. Дун гьеб заманаялъ гӀемерисев къватӀив вукӀана, амма цо часть дида гьелъул бихьана. Цинги гьаб бихьичӀев хадуб бачӀулеб поколениялъ абизе бегьила гьаб добинан, яр бихьараздаги гӀакълу букӀизе ккеларищ? Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее цӀудурго рукӀизе, чанил жо абула цӀудурлъи цӀунанин абун. Амма нилъер абуни цӀудурлъи абураб жуго гьечӀо. Гьагалдаса гьагаб байбихьила жо абиз, ахӀмакъалдаса ахӀмакъаб байбихьила жо абиз. Ахирала цин кинав кудуса армаха биччарав гӀанкӀу гӀадин ватила ниже травы, тише воды инавха. Нилъеца гьабсагӀат дугӀа абизе ГӀалидаги абила, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе бицарав. Цинги жив-жив чияс жиндир шагьват, лаззаталда рекъон истинбатӀал гьаричӀого, нилъ рукӀине Аллагьасда данде рагъичӀого, Аллагьасе мутӀигӀал, Аллагьасул лагъзаллъун, Аллагьас балагьал тӀаде риччалдасан гӀицӀал.